Tarpongi Haisingni Katnabagi Langban Thana Lakpada Nasina Tarpon Hobagini Akwigidi Hobaga Loibaga Katuni Nasi de 18 September 2024 ni Suan Bagisu Amu Ulake Imaga Aigana Haisingse Soibani Soiba Lore Amu Imada Tarpon Sohalage Imana Tarpon Sonduni Mapuren Sidaba Polen Popa Langban Thagi Thanung Ko Haju Ipan Tha Mapugi Mapam da Khanga Banasa Suiba Ikoina Rang Sing Tweeding Kayagi Haju Ipan Tha Nasi Kobo Koro Sidat Layamenda Tinkabi Paron Puron Sinda Katchari Matangi Nongway Koba Kumjada Nakum Tha Kumsu Kumkauda Natha Thasu Takauda Kapangamba Ujagi Mapuna Hang Nasi Kawan Asida Taibang Equibusu Nungaiba Yaikhraba Zakhatba Jasing Tabuk Amam Tahonba Yurepza Lingba Zauda Nauda Tahanba Ana Yak Tapina Biru Mapure Hayizak Hayazak Langbanzak Hayum Hayai Laioikhraba Epusingbu Ekok Nonna Khurumjari Eina su Dukka Kendanga Sakpa Loisalae Uhei Singse Soiba Uhei Singse Puki da Tada Duni Aina Ching Singje Uting Azagi Sanan Kandan Koi Mana Uhei Singse Bakale Puki da Tada Duni Pambidi Fazana Tabani Egi Hingondi Hai Pambi Ayamba Oivani Look okay what Couldn't tak Tada Tata Amaga Kundo Stiage